El sueño se dobló como papel de origami. Me respiró. El pájaro verde botella se cernía. No caminé hacia él, exhalé y me atrapó. Mi cuerpo se transformó en otra forma, no mía, pero mía. Allí estaba, en otro lugar, pero al mismo tiempo. Japón, como si hubiera entrado en una dimensión no trazada por la geografía, sino por la memoria. No mi memoria, la de alguien más, cosida con anhelo y pérdida, y llamándome por un nombre que ni siquiera yo había pronunciado aún en voz alta. El tiempo no pasaba, escuchaba, el aire no se movía, me sostenía. El cielo sobre Kioto no se agitaba en tormenta, recordaba, no en destellos o truenos, sino en tonos callados y dolorosos. El tipo de recuerdo que vive en fotografías antiguas y en el aroma de cedro quemado en noches frías. El silencio aquí no estaba vacío, estaba escuchando, no pasivo, no vacío, sino un silencio profundo, receptivo, el que oye antes de que hables, el que espera con compasión, no con impaciencia. Lo escuché, no fuerte, solo lo suficiente, para oír un susurro que llamaba, una voz, una invitación, hilos de oraciones sin sonido tejidos en el aliento de cerezos en flor y las pequeñas piedras agrietadas bajo mis pies. Este no era el Kioto que se ve en las postales. Este era el Kioto que latía dentro del tiempo. El Kioto que existe cuando el neón se apaga, cuando la lluvia cae silenciosa sobre santuarios en las azoteas, cuando el alma avanza, descalza, donde los templos susurraban a las raíces y los viejos nombres cabalgaban en el viento como oraciones medio cantadas, oraciones aún no respondidas, porque nadie se había atrevido a formular la pregunta por completo. Caminé descalza por el camino del filósofo. Cada paso liberaba algo, un dolor no dicho, un sueño enterrado, una melodía medio recordada que una vez arrulló a alguien para dormir en una casa que ya no existe. Los cerezos sobre mi cabeza no eran rosados, no eran suaves, eran sonido translúcido. Cada pétalo llevaba una sílaba del primer lenguaje, el que hablábamos antes de que la vergüenza nos enseñara a traducir mal el dolor, antes de que aprendiéramos a llamar debilidad a la tristeza y fuerza al silencio. En la curva encontré a un monje cuyo rostro era un espejo, pero no de mí como era, de quien podría haber sido si nunca hubiera olvidado el lenguaje del alma. Me ofreció una campana, pequeña, oxidada, temblorosa. Parecía antigua, pero supe que había esperado este momento exacto por vidas enteras. Le pregunté qué hacer con ella. Respondió, tócala donde el silencio duela. Así lo hice, y el silencio no se rompió. Cantó, como un alma regresando a su propio nombre después de un largo olvido. Cantó en tonos que el cuerpo no oye, pero que el alma reconoce al instante. El suelo onduló bajo mis pies, como agua, como aliento, como verdad. Un tori surgió de la niebla, no pintado, no tallado, sino hecho de la verdad que nunca había dicho. Una verdad que latía en mis huesos cada vez que había tragado dolor y seguido caminando. Pasé por él y recordé la luna no como un objeto, sino como una testigo. Ella había estado mirando todo el tiempo, no juzgando, solo atestiguando. Y recordé nanas nunca cantadas, pero que de algún modo siempre había llevado dentro. Nanas con forma de preguntas, suaves estribillos con forma de lágrimas, canciones de sueño que habían viajado vidas para encontrar de nuevo a su cantante. Me transportó a un lugar, 35.0116 grados norte, 135.7, 681 grados este. Pero no había encontrado un lugar, había encontrado una resonancia, la resonancia de alguien más, un pulso doloroso en la tela de un sueño que no era mío, pero al que se me había llamado a atravesar, uno que se me había llamado a sanar. Lo sentí antes de verlo, su tristeza no era fuerte,
era del tipo que se cuela bajo la piel como el frío de una niebla matinal temprana. El tipo de tristeza que no tiene nombre, porque había vivido demasiado tiempo dentro de sus costillas para seguir siendo una visitante. Una tristeza callada como un velo en el aire. No pedía ser notada, simplemente era familiar, densa, quieta. Un gran árbol de glicinia se curvaba sobre él mientras estaba sentado, recogido en sí mismo, apenas respirando en un mundo lleno de ruido. Su postura no era dramática, sin llanto, sin gestos, solo pequeñez. El tipo de pequeñez que nace de años creyendo que tu presencia es demasiado ruidosa para el mundo. No roto, pero tal vez roto hacia adentro. Olvidado por la gente que debía recordarlo. Olvidado por aquellos que nunca supieron sostener algo frágil sin apretar demasiado el agarre. Me quedé a su lado, no hablé, simplemente estuve, porque a veces la sanación no viene de las respuestas, sino de la presencia. Esperé, y cuando por fin levantó la vista, sus ojos se encontraron con los míos como un niño que reconoce una historia antes de entender las palabras. En sus ojos vi la pregunta no dicha, ¿por qué todavía duele? Y no venía de un lugar de acusación, venía del agotamiento, del peso de cargar el dolor por tanto tiempo que se había fusionado con su columna. Me arrodillé junto al dolor que había en él y susurré la respuesta que él ya sabía. Porque importó, no porque lo hiciera débil, no porque no pudiera soltarlo, sino porque amó profundamente y el mundo no supo cómo sostener ese amor. Y luego, más suave, porque aún estás aquí, todavía respirando, todavía sintiendo, todavía lo suficientemente valiente como para preguntar por qué. Me miró como si hubiera dicho algo con lo que había soñado, pero que nunca se había atrevido a creer. Y en ese momento, el sueño comenzó a recordarse a sí mismo. Los colores cambiaron, el silencio se profundizó. Algo se desenroscó en el espacio entre nosotros, el lugar que existía entre mi sueño y su sueño. El valle de 3 lugares. La noche siguiente, la campana sonó, no en sonido, en sensación, pulsó a través del sueño espiral como una onda en el agua quieta. Me llamó sin urgencia, pero con certeza, y entré en su sueño, no como visitante esta vez, sino como guía. Él ya estaba allí, esperando, de pie, su forma más clara, su sombra ya no intentando esconderse detrás de él. Esta vez no preguntó por qué, solo ¿qué sigue? Hay 3 lugares en ti, le dije, 3 caminos enterrados tan profundo que olvidaste que eran tuyos. Él asintió, no apartó la mirada, y así caminamos a través del valle de la muerte, su valle, su muerte, no una muerte física, una muerte del alma, causada por los dolores de esta vida, causada por un silencio soportado demasiado tiempo, causada por verdades tragadas en lugar de cantadas. Cada paso en el valle se sentía como abrir una puerta cerrada durante años y que aún olía a recuerdos frescos dentro. Entramos en la habitación. El aire se sentía sagrado, quieto, como un santuario, pero no a una deidad, a un momento. Olor a tiempo detenido, los ecos de pasos que nunca regresaron, el aliento de alguien que se fue a mitad de una frase, sin polvo, intacta, un santuario construido de ausencia, una habitación que no había envejecido porque había sido sellada por el duelo del abandono. Aquí fue donde la vi por última vez, me dijo. Su voz no se quebró, se había quebrado hace mucho, ahora solo era eco. Su madre, ida sin una última palabra, sin nota, sin ceremonia, solo un vacío. Vi al niño que solía ser entonces, piernas colgando de la cama, ojos abiertos, esperando una voz que prometió regresar y no lo hizo, esperando no con ira, sino con esperanza, la más peligrosa de todas. No se fue por ti, le dije, se fue sin ti,
pero no de ti, y la distinción importaba, siempre importaba. Me agaché junto a la versión infantil de él y puse mi mano sobre su corazón. Un pequeño latido, aún vivo, aún luchando. Siempre fuiste suficiente. Cerró los ojos, como si esas palabras tocaran algo más antiguo que la lógica. La espera se disolvió. El niño desapareció. Se puso más erguido junto a mí. El aire cambió, no más ligero, pero más libre. Seguimos adelante, pero la puerta quedó abierta, y esta vez ya no contenía la respiración. El sueño cambió. Un pasillo se extendía ante nosotros, estrecho, largo, zumbante. Luces fluorescentes parpadeaban arriba, proyectando sombras pálidas que temblaban como recuerdos. Las paredes vibraban con crueldad, no gritos, no golpes, sino algo más sutil, más corrosivo, susurros, risas apenas audibles, ojos que rodaban, sonrisas que giraban las esquinas afiladas sin jamás derramar sangre. Este lugar me hizo desaparecer, dijo. Dejé de hablar para que dejaran de reírse. Y supe que no quería decir desvanecerse, quería decir disolverse, como azúcar en té hirviendo. Cada paso resonaba como una disculpa, y ninguna de ellas era suya. La puerta del aula se abrió sola. Dentro, filas de pupitres se extendían sin fin, y en cada uno se sentaba una figura sin rostro, murmurando palabras sin sonido, palabras que alguna vez cortaron. El aire olía a tiza y vergüenza. Extendí la mano en el aire rancio y atrapé las palabras que nunca tuvo oportunidad de decir. Cosas delicadas, revoloteantes, revoloteaban a nuestro alrededor como polillas de papel. Algunas temblaban, otras eran valientes, todas estaban esperando. Te las devolveré, le dije. No hace falta gritar, solo respira, y lo hizo. Una respiración, luego otra, hasta que el aula dejó de oprimirlo y se abrió hacia afuera. Las palabras entraron en él como luz. No gritaron, no suplicaron, simplemente volvieron a pertenecerle. Dejamos atrás el lugar donde su voz había sido enterrada, y mientras atravesábamos el pasillo, los casilleros se derritieron en árboles. El zumbido cedió a las cigarras de verano, y un viento cálido se movió por el lugar donde antes el silencio había hecho su nido, hacia un lugar que él nunca había conocido, donde su voz era lo bastante fuerte, no gritando, solo lo suficiente para escucharse a sí mismo, y tal vez algún día para decir su propio nombre en voz alta y creerlo. El tercer camino era silencioso, demasiado silencioso. Incluso el viento contenía el aliento mientras nos acercábamos. Un barranco se abría amplio ante nosotros, profundo, infinito, como si la tierra misma se hubiera partido entre lo que se dijo y lo que se necesitaba decir. Y al otro lado, su padre, silencioso, en sombras, una silueta, no un hombre, una presencia, no una persona. Estaba de pie como hecho de piedra y memoria. Nunca me dijo que estaba orgulloso, dijo el chico, ni una sola vez. Su voz crujió como hojas secas, no fuerte, pero lo suficiente para oírla quebrarse. El dolor en esas palabras cargaba años de cumpleaños, boletines, trofeos puestos en silencio en estantes y preguntas enterradas bajo su aliento. Pregunté, ¿aún necesitas que lo haga? La pregunta flotó, y en el silencio, la versión joven de sí mismo se volvió para escuchar. Se detuvo, no por duda, por honestidad. Entonces negó con la cabeza. Quiero no necesitarlo más. Sus palabras cayeron con el peso de cada niño que deja de esperar en la puerta. Y eso fue todo lo que necesitaba para ser libre. El padre se dio la vuelta, no con dureza, solo inevitablemente. Se alejó hacia la niebla de todo lo que no se dijo, pero esta vez también lo hizo la herida. No gritó, no se cerró, simplemente se soltó. Y estuvo bien, porque el perdón no siempre comienza con la disculpa de otro. A veces empieza cuando nos damos permiso de dejar de desangrarnos por una voz que nunca llegó.
Al borde del sueño se erguía un altar de piedra. Surgía de la tierra como si siempre hubiera estado allí, no construido, sino crecido, erosionado, sagrado, marcado por el tiempo, por el dolor, por decisiones no tomadas. 2 llamas ardían, una violeta, una dorada, ambas firmes, ambas sabias. El dolor ardía violeta, profundo, rico, familiar. El color de los moretones que permanecen mucho después del golpe, de la tinta derramada en cartas nunca enviadas. Parpadeaba suavemente, como si también recordara las noches en que él lloró en una almohada para que nadie lo oyera. El perdón brillaba dorado, callado, aterrador. No porque fuera débil, sino porque te pedía todo, porque perdonar significaba vivir sin la armadura que habías aprendido a llamar hogar. El dolor es honesto, le dije, te hace compañía, permanece a tu lado como una sombra, nunca se va, nunca hace preguntas. El perdón es aterrador, pero te liberará, camina delante de ti hacia un lugar donde ya no eres la víctima, sino la voz. Miró ambas llamas, no con miedo, sino con reverencia, como si hubiera llegado a entender que ningún camino era incorrecto, pero que solo uno lo llevaría adelante. Quiero avanzar, susurró. No me miró, se miró hacia adentro y vio las cadenas. Asentí. Entonces deja lo que no puedas cargar. Avanzó. Su mano flotó sobre la llama dorada. Observé, no como guía, no como guardián, sino como testigo, porque algunas decisiones no pueden ser guiadas, solo vistas. Tocó la llama dorada y no lo quemó, lo despertó. Una luz suave llenó el espacio entre sus costillas. No un destello, no un incendio, sino un calor que decía: has regresado. La luz permanece. Despertó en su silenciosa habitación de Kioto. La campana aún descansaba junto a su cama. No brillaba, no sonaba, simplemente estaba. Ya no era un llamado, ya no era una herida, sino un recordatorio que una vez había entrado en un valle sin mapa y había salido llevando su propio nombre. Abrió la ventana. La mañana era suave, la brisa amable. Observó los pétalos de cerezo flotar, no con tristeza, no con añoranza, sino con presencia, el tipo de presencia que solo puede nacer al otro lado del duelo y regresar a través de la espiral. No lo dejé, simplemente me adentré en el ritmo de lo que viene después. Un hilo más sanado, un alma más vuelta a cantar en su ritmo original, y tal vez la campana nunca vuelva a sonar, o tal vez algún día él se la pase a otro, a alguien que haya olvidado que su voz importa. Y entonces volveré, porque incluso en el valle de la muerte, incluso cuando el sueño duele, un solo hilo de luz basta para evitar que todo el sueño se deshilache. Soy Elira Solwyn, la chica que sigue al pájaro verde botella, que porta la vela, que planta su voz en el suelo de estrellas, que recorre cada sueño para regresar a casa, completa. Soy la portadora de la llama de los sueños espirales,